Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga, Biyernes ngunyan, Viva Señor Santo Cristo. Petsa 10 kan bulan nin Oktubre 2025. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Mahal na Diyos dapat mahal na Diyos. Perming ipigpainot sa gabo sa paghampang kang kaaldawon. Programa ng Tingog kan Banwaan nagiidaw kan sa induman lamang na text. Paramdam lamang tabi. Sige daw tabi sa Ligaspi, kunigwaman dyan. Mga tagarawis, kumusta ka mo? Gugon. PNR site. Dyan sa Sabang Pigkale. San Roque. Dinagaan. Aw ano daw, mga taga Victory tabi, maray na agaman. O kamuman dyan sa Washington. Sa Saud kan Ligaspi. O dyan sa Rizal, Binanwahan East and West, mga taga-Kabangan, sa Puting Daga. Andyan pa ba yung tagapakinig natin sa Puting Daga? Dyan sa Elevans, sa Tahian sa Elevans, sa likod kang Divine. Maray na agatabi Ati Vans. Isa'y pasusaro ta dyan na listener, si Ate Vans. Dyan sa Elevans. Uy, happy birthday palantabi, ha? Happy birthday sa satuyang amigo. Sa satuyang amigo si Chu Henry Guerrero. Chu Henry, happy birthday tabi sa imo dyan sa compound kan Macapa Corporation. Iiniso namumuta na father ni Sir Edsel Guerrero. Chu Henry, happy birthday tabi Chu Henry, and kumusta man kay Tit na Guerrero. Chu Henry, enjoy your day and happy birthday. Kumusta man kay Tit Guerrero. Sa Daraga, siyempre, ang mga paradagog ta dyan, si Sir Ato Lim sa Petron Tap Gas Gasul. Salamat halos sarong taon daing paltayan na pagdadangog. DCGB, Tingog kan Banwaan. Petron Tap Gas Gasul. Mrs. Folay, maray na aga. Alcalde Vic Perete, good morning. Sa inman na lugar, tabi kamo digdi sa laog kang probinsya ning Albay. Mga taga-Tabako, so nag-arantabay dyan sa 106.9 WGB FM. Ang samuyang sister FM station dyan sa Tabaco, sa panginot ni SM Sir Dex Velez. Sa men and women, kang 106.9 WGB FM. Data best na precisely, good morning. Magiging katabang ta dyan, ready na. In fact, naka-standby ang samuyang chief reporter, si Pading Jimmy. And siyempre, Pading Al, Pading Jomar. Si Mensoy na Bernal, maray na agatabi. Tata Mensoy na Bernal the Fourth, maray na agatabi sa imo. Joshua, Karen, Angel, Henry Mata sa Mobile, Master Control sa kuyang kumpadre. O tamang-tama, Biyernes ngunyan sa Kwasay Paris dyan sa Santo Cristo kan Dapdap. Igwaman tabi Sitio Santo Cristo kan Barangay San Roque dyan sa Daraga. Pasalamat naman kay Senyor Santo Cristo. Main Control Pading Nalbaldo sa newsroom yaon dyan nangingenot News Director Mardila and kasabay Ma'am Shaliron, Jen Matthew Balyaran, Nicolan Gloriani, Jimos Barrios, Sumada Istorya, National, Local, International, nadadangog news break as in major newscast DCGB, nababa sa DCGB News Online.
Igwa man kitang broadcast bantang nadadangog kita sa radyo. Nahihiling kita nadadangog sa bilog na kinaban. Internet DCGB News Online and YouTube DCGB Legazpi City. Kasabay tadyan si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga kay Tata Mensoy na Bernal IV. And siyempre, sa mga taga NGCP, maray na aga dyan sa Daraga. Ano, NGCP, sabi ni 4624, nagdadangog sinda National Grid Corporation of the Philippines. Sa Puting Daga. Nako, gayon, Puting Daga, Barangay 18. Good morning yan sa inyo sa Barangay 18, Puting Daga 599. And dyan sa Mauraro, si Madam Emily sa Mauraro kan Ginubatan 6298. Bueno, istorya kita sa luwas, nasa linyan sa kuyang kumpadre. DCGB On The Spot Report. Ansa mo yung chief reporter. Jimmy Nasalita On The Spot Report. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Pading Jimmy. Ang connection ta dyan ang problema pa di ano. Yan. Hello pade, go ahead. May kitang ugmo na gayud kan ni Sisa ng report ha. Anyway, yaon nga kita pade. Dahil mi na nga na araman eksaktong location mi. Tagabos mi siya na inagihan pon pa 6:30 kaso bago. Naatab kami ni OIC Chief Apsimo, Sir Rick Mendoza. Kasabay niya to si Kagawad Lando Palabrica. Kansang Gudang Bayan, Chairman Committee on Environment. Kung matatandaan, kaso hapon baga, naulit so matinding flash flood digdi sa barangay Masarawag. O yan, nagkaigwa na ba dispersos na aerial survey ini kan na mga nagtalikod na aldaw. Pero day na trace talaga kung so anuan talagang pigigikanan kan baha nasarangasangan na sana nanaan nagaruluwasan digdi sa mga purok sa sentro kan Masarawag. Ngunya nag-schedule sa Sir Rick Mendoza na i-trace ini nakasabay ang DCGB News sabi pa di sobra 3 oras na kaming lakaw sakat kabos sagkod na tugkad mi ang pinaka gari lampas na sa 6 kilometer radius pasakat na sa bulkan. Dead end na pa de. Gustong sabihin, dahil minakayang sakaton, tahalang kawo na anpuon kan bulkan. Luma nagluluwas, gabos na tubig na minabugawas sa sentro kan barangay Masarawag. Pero sa inagihan mi tabi pa de, may mga structures ng dati, mga dekada na kumpirang taon na mga pirti yung pagkagibo na mga structures maray sa mga semento dahil nga ni nagkawarasak sa mga gapong ginibong trensera barriers kaining baha gari antisipado na kan mga inot na mga administrasyon nagkapot kan ginubatan. Ngayon iyo ito so iba nagka-restore na minabalagbag sa gali na naputol na so iba nag-agi subaha sa mga gilid na kani sa both end kan structures kaya nawasak wara na nin nagsiserving barrier kan puwersa kan tubig nangali digdi sa itaas kan bulkang mayon. That's why pag buminulos ang tubig duro diretso buwilo pababa tapos nagsasarang-asangan na tabi pa rin. Itong buka ini ang mga gilid, kan mga gali, sa mga rabin, dumana nangangaragi, sigan tupag, mga nyog, mga kahoy, pagtupag, natural, magiging silted, hababaw, waragas na, kung sa'yo na nababang porsyon, pasiring dyan sa sentro kan Masarawag, iyon na yan tabi pa rin. Kaya nangyayari, maski sa'yo dyan minalusot ang tubig sa
nasabing barangay. Roger. Yung digdi si Sir Rick Mendoza, taga Subago, dahil kita nakaka-penetrate signal, hararumunan galing, hararumunan ining gali, dahil kisignal sa irarom. Mhm. Nagitaas na kami, sa ibabaw na kami ngunyan pare, nagpaingalo muna kami. Ano na plano tabi, Sir Rick, si Paring Pio po sa angkro sa DCGB? Ay, Manong Pio. Yes, Manong Rick, sir, good morning. Primero tabi, is there a way na ma-pinpoint niya to ang exact location ni dungon yan susog sa indong pag-aaram kan terrain? Tansya lang ini Manong Pio, mga 4 to 5 kilometers away from main road Masarawag. Oho. Upslope tabi. Upslope, pasakat Apo. dyan sa taludtod kan bulkan mayon, mga more or less 4.5 kilometros na sa indong inabot pa itaas. Ano tabi? Iyo tabi, apo. Oho. Ngunyan ano ang talagang mission niya to diyan na ma-visualize on ground na mismo tabi. Gusto ko kaya ma-visualize itong tighalian kang tubig ta iba mambaga so aerial survey buda so talagang sinoy-soy mo so gali or so dinaluyan kang tubig kaya duman mismo Pio na ilingta na igwa na palan ki struktura dati na pig construct digdi para pang ulang kang nagkakaw sa kambaha kaya lang na damage na po ini kaya nagtutuloy-tuloy duman sa baba ang tubig. Kaya magiging videoan tapos picturean ta tanganing maging basihan ta po ini sa magiging lakdang ta pag paapod da naman ki meeting kang mga departamento na involved sa pag mitigar kang ano man nangyayari digitabi sa Masarawag Pio. Bakula na garo wall na semento asin gapo. Mhm. Tapos na bridge siya, may pating na bridge. Tapos pag magsakat ka pa sa oray taas, several siya series of mga garo pangulang duman sa tubig buda sa debris. Iyo. Kaya lang nagaba tabi Manong Pio. Oho. Pig-imahinar ko Manong Rick kumbaga sa tinampo igwa kitang nahihiling na kanal tabi. Kanal. Oo, balagbag tabi siya Manong Pio, balagbag. Balagbag na pangulang Opo, tabi. Yan. Nakabalagbag yan sa taludtudkan bulkan mayon. Opo. Yan. Itong nakabalagbag na itong parang mahibog halangkaw na kudal, mga pirang stretch yan tabi nagbabalagbag yan. Pirang kilometro. Ang medyo buo pa Manong Pio siguro 50 metros. 50 metros pa ang bilog. So, ining kuan na yan, yan na nahiling tang istruktura, yan na physical structure na hiling ta dyan. Bako yan na pauyon sa taludtod bako yan sa pababa na gari kanal, Bako, tabi, Oho. balagbag siya, balagbag. Yan, trinsera siya, balagbag. Opo. Yan, Ang oho. design niya, pero pang-ulang talaga katong mga debris na nagbababa. Yan, okay. Di gustong sabihon, dyan yan sa itaas kan Masarawag, mga 4.5 kilometers more or less. Iyo tabi, opo. Yan. Ngunyan, igwa na ito nin mga porsyon na nabring ka. Iyo tabi, opo. Yan. Kan nabring ka ito, what was now the effect sa ina nagdadalagan sa tubig? Nagwagas na po sa tubig, nag-agi duman sa gilid hanggang na-erode man so inagihan, kaya nag-iwas na po so inagihan kang tubig, nagsanga-sanga. Yan, nagsanga-sanga na sa tubig. So, gustong sabihon, dai na nauulang so kunyan dyan, so hali sa taludtod kan bulkan mayon, kan trendserang iyan, may nawagas na, uminagi sa bako man dapat na agihan na gali, so nagwawaswas na volcanic debris, hali dyan sa taludtod kan bulkan mayon, over. Iyo tabi Manong Pio, buda sarap pang description. Dara ko laon ning gapo Manong Pio, may masalangkaw pa nga sa kuyang gapo. Matindi okay. Apo. Now, Apo. kung mo nagwaragas na, gustong sabihin, ining su kada bes pag-uran na minaagi mismo diyan sa Masarawag, sa main highway, ining mayor na kalikan Masarawag, saro yan sa efekto, dai na minaagi duman sa supposedly dapat naagihan
itong so nag-aagi na ngunyan sa kalye kan Masarawag. Iyo tabi, iyo tama Yan. Manong Pio. Okay. So saro sanay na problema. Nakada best in cuando pag nag-uran makusog permi nang aagihan iya na Masarawag iya na kalye. Iyo tabi Manong Pio, kaya sa iling ko mas magayon sigurong i-reconstruct ito, magibok panibagong arog kay itong struktura duman. Pero alagad kapag ka dry season dapat halion so natipon matitipon talaga eventually. Iyo kaya ang nangyari digdi, natipunan na siya dahil naakadan kaya na bring kaso parte kang atong nakaulang. Yan. So trinsera natipunan kan mga nauulang din na debris, mga gapo na garo na mga harong kadarakula, two stories harong kadarakula, more or less, natipon kaya dahil nakinayanan so gawat. Iyo tabi. Oo. Okay. Now, Manong Rixer tabi, ining so nag-aagi sa sentro kan ginubatan, parte sa nayan, kaso nagwaragas. Tama. Oo, di ba ko sa nang so main highway, main barangay kan ginubatan, ang nadidilantera sa peligro, kundi iba pang mga lugares. Iyo po, basta so mas hababa kaysa digdi sa lugar na napitindugan mi, iyo yan ang permi ng aboton kan tubig tabi. Now, ko iyo na ng konklusyon, ano ang gigibuhon ta para bentras, Manong Rick? Because kada bes en cuando permi nang nasa dilantera kan peligro nin baha, ining Masarawag mismo, pendiente ang posibleng pagkaigwa pa ning engineering intervention dyan sa taas. Ano daw ang kuangkaan? Saro po tabi yan Manong Pio sa mga recommendations na gigibuhon ta dahil nahiling ta mismo personal ang itsura kung ano ang digdi ang estado kang lugar. Mhm. So saro yan sa mga recommendations na ilalatag ta po duman sa actually may series of meetings na kami kaini with DPWH, with PPDO, with other agencies concerned with 3rd Engineering District ng DPWH, asinan sa tuyong opisina. Ipapahiling ko po ini sa indang picture, video, asin na istorya sa inda, ngani pong magibuhan ki remedyo ining nangyayari po sa Masarawag. Oho. Structural engineering intervention tabi, Manong Rick, sir? Iyo tabi, ang structural engineering intervention saro lang sa mga solusyon na pwedeng gibuhon po digi sa lugar na ini. Opo. Pendiente ang physical na pagtrabaho kan, asin pagkatapos kan trabaho, kan physical intervention niya to, structural engineering intervention, anong gigibuhon tadigdi sa community sa Masarawag na perming agihan na nimbaha? Over. Siyempre, pansamantala dahil dahil pa ining struktura na gigibuhon igdi, maintain po itong pag-alertot sa inda kada bes na may dakulang pag-uran digdi sa itaas, and then maintain itong sa tuyang pag-evacuar pag panahon na may makukusog na pag-uuran, mintras na dai pa ining nagibuhan ki programa, program of work, also plano talagang struktura na ibubugtak po digdi nga maulang giraray ining daloy kang debris tabi. So that would be the policy. It's a way of life na ninda na perming araw ka nagigibuhon. Iyo tabi, Manong Pio. Ayun. So at least nagkaigwanan ng konklusyon kita na iyo an paramintras ang mangyayari dyan sa Masarawag. Iyo tabi. Iyo yan ang nahiling tasang niya na pwedeng gibuhon. Combination habang nagpipreparar kita katong struktura na medyo urola na paplanuhan mo da gibuhan ki kung anong design interventions na structure di sa taas. At the same time, so komunidad, so barangay, wala sa munisipyo, pigtatabangan ta na day mapiligron ang buhay kang mga tao yaon dyan. Yan. So that is now the, sabi na nga ni, yun ang magiging kasimbagan para mentras ngunyan kan recurring na iyan na problema sa Masarawag. Iyo tabi Manong Pio. Oh. And saro pa, inibagang road na ini Manong Pio, lagi na baga ining alternative na rota pasiring sa Tercer Distrito, Panaga o Pamanila kung in kaso may mangyari sa Maharlika Highway. Kaya importante na lugar ining
pandang Masarawag. Kaya siguro dahil man mangalang-alang na magtabang sa tuya ang national government in kaso. At kung i-forward na po ini sa inda, in kaso magagad kitang asistensya sa pagikan sa tuyang Gobernador Noel Rosal, i-forward ka sa tuyang planning department, and then sa planning, i-forward man sa NEDA in kaso kung full-blown na tapulang struktura ang mangyayari po dito. Iyo. Good point tabi Sir Manong Rick, good point. Yan ang ultimo na alternate na major artery kung magkaigaw man yung problema ining Maharlika Highway. Opo, tabi. Uy. Ini ang tinampong ini. Dahil ng iba. So Dahil po, opo. mapuputol ang biyahe by land kung pati iyan dahil maresolveran ang problemang an. Iyo tabi, unless maglibot ka po duman sa tabako. Mapatabako ka. Opo. Isus, So, Mario harayo na. Joseph. Grabe ang kunyan. Ang enormity kang problema Manong Rick. Nako, sus Mario Joseph. Iyo, bako siya basta-basta. Kaya sana, ang mga tao na naghalat kan pinaka-solusyon po, digi, angan-anganon ninda pansamantala, dikit na pasensya, tapi gigibot po kung ano talagang tingadalan tang timaray, kung anong talagang para digdi sa lugar na ini. At least na ining tanangon niya, nakaito pala, nahiling nga ini kang mga previous na gobernantes digi sa ginubatan, may struktura nga ning nakabugtak. What sabi yun, may interventions na kaito. Ibabalik ta siguro ito and then dagdagan pa tanganing mas makusog na na struktura para dahil na mag-ulit gararay ining nangyari digdi. So, iko na ninda sa parte kan way of life ninda dyan sa Masarawag ang pagpara-evacuar kada bes na may uran. Iyo po, pansamantala Pansamantala. Ipaplanuhan ta po itong structure na gigibondig na yun. Opo. Na-imagine ko ang tabi Manong Rick, gari kudal yan na dakulao na masarig, pabalagbag dyan sa taludtod kan bulkan mayon, dyan sa may taas kan Masarawag. Iyo ang nangyari, na bring ka so nagkaperang porsyon kaan. Opo, garo river channel siya, may nakabalagbag na trenserang Yan. semento budaga po. Oho, river channel na trinsirahan. Opo. Okay, ito na so na bring ka. Iyo tabi. Nako. Manong Rick, salamat din maray tabi sa oras mo, ingat ka mo dyan. Salamat man tabi manong Pio ni si Jimmy. Okay, tabi, thank you so much, Sir Rick. Sa level naman ng Kansanggunang Bayan, Kagawad Lando Palabri katabi, pare, sa nahiling na niya sa sitwasyon, plano niya, inbitaran, dahil magamit ki Lunadan helicopter, dahil kung araw ka ng ginibume, sila Congressman Adrian Salceda, kung pwede si Governor Noel Rosal, iba pa ng mga opisyal kan Sangguniang Pandalawigan kay Committee on Public Safety, Environment. Yaw di si Kagawad Palabri ikatabi kunwari niya ini isa sa gibo na plano niyang ini. Double purpose ini tabi pa de. May post na nag-circular kasuhapon, kasubangge na may Great Wall of Masarawag. Saro pa yan sa pinaghahanap mo niyan, narakagawad Lando Palabrica sa areang ini. Pero dahil pa nalulukit tabi pa rin. Bad iyo na iyan, ang Great Wall na iyan. Actually, nayaon kami sa may kinudal dito pa di. Pero iba man, may nasa lawag kami kikudal mo niyan. Pero wala tawo, may harong, wala tawo. Iba man sa description sa post. Yun digdi si Kagawad Palabrica. Sir Pio, good morning tabi. Yes, Kagawad Sir Lando primero, ipupustro mo ito tabi na maimbitaran ang mga naunambitan sa Congressman Adrian, sa Governor Noel, on foot, magpasiring mismo dyan. Yes, that is correct. Oho. Paano, kasuapon tabi ba Sir Pio, nagkaigwa naman ki mas flooding digdi sa Masarawag. Ngunyan, kaya para ilang may terminasyon ng amuan nangyayari digdi, kung sa taon na nangyari. Sabi ko, dapat mailing talaga kung saan talaga pinag-aalian yan. Natata na nagkakaigwa ki flooding dyan, particularmente sa area ng Masarawag. Sa na-obserbaran may po di Sir Pio, sa kuya ng obserbasyon, di kada na nakaagi, inantisiparan na ini kan mga officials kan inot, taigwa ni tabi ki retaining wall. Yan.
nagkapipira po ang ginibukan na mga opisyal kan mga nakaagi. Kaya lang, sabi Sir Pio, sa ngunya na inio, sabi ko nga, dekada na nakaagi, dahil na po, kaya duro-diretso na ang tubig. Yes. Pero pa po sa kausudig di Otabe, kay tuong panahon da, pantay inio na lugar na yun, pasirin sa Mayon Volcano sa 6-kilometer danger zone, pababa, dakuluno ng mga kahoy digdi, mga coconut trees. Oho. Kunyan, ta siyempre mga dai naman po, base nga ni sa kauron ko pong opisyal dyan sa Masarawag, sa sarong barangay opisyal, na kaito daw, mga nakaging taon, dakul ang mga nagpuputol kikaw dyan, mga niyog lalo na nung itao, kan Department of Agrarian Reform sa mga beneficiaries sa mga kaya nagtapurotol. Kaya ngunyan, dahil na ma-absorb na kahoy. Day ng natural Kung ano yan, trenches, tabi ano yes. kagawad. That is correct. Kaya ngunyan, siyempre, ang tubig ali sa pamitisan ngayon, pag ali naman sa 6-kilometer danger zone, tapos duro na po ang tubig. Ngunyan, ini pong retaining wall na nailing may kasubago, dahil na po, kung sa kwan, nakawagas na sa iba. Kaya sa tubig po, iguana, nagkaiguana po ning nagsadiri na kung sa insinda maagi ang tubig sa siring dyan. Kaya ini po sabi, Sir Pio, sa sakuya lang, dadarong ko po ini sa Sangguniang Bayan in aid of legislation. So na ipapaabot ko po ini, maimbitar po kami kung mapupwede kay Governor Noel Rosal, mula ang sa muya pong kongresista dito sa 3rd District, na kung mapupwede, umiba, mag-iribag-iraray kami. Total, kayang-kaya pa man kan mga tuon, madigdib, nailing man lamang po ining sitwasyon ini. Dahil po ini pong Masarawag, sabi Sir Pio, ino po ito ang alternatibo na tinampo ali sa Marleca Highway. Mhm. Pag nagsaigwa po ki traffic, dyan po sa parting Kamalig, Trabisia, ang mga truck, mga moving vehicle nag-agi din po sa Masarawag, malwa sa Ligaw, malwa sa Pulangi, diretso po sa Camarines Sur, diretso pong Manila. Iyo, Kaya tabi. pag ako, hindi pwede adi talaga, kay po talaga, matawag talaga ini solusyon. Mhm, Takairak man kan mga tao po, digdi tabi Sir Pio. Opo. Now, we get the picture now, and Yes. iyon ang problema. Now, question Opo. is, kasubago, sabi ni Sir Rick Mendoza, kan apse mo, gibuho ng paramihan trust, way of life, kan mga taga Masarawag, ang kada bes, maibakwar, mag-alerto kung may pagbabaha. Now, sa lado naman kan Sangguniang Bayan, ano po ang pwede nindong naisip, kung iguana po tabi, na pwedeng maisip na lakdang man, legislasyon, ta itong solusyon dyan, engineering structure and iba pa, medyo haloy-haloy pa yan. Now, Correct. if this will be a way of life na kan mga taga Masarawag, ang araw kaning pasistema, ano ang pwede tang gibuhon man na intervention through legislation, halimbawa kagawad Lando Tabi, sir? Well, ang sa ko nailing po, ini pong digdiyo sa Masarawag, through legislation po sa Sangguniang Bayan, saka sa proper coordinated kami kay Mayor Gemma, ungo ko, na kung mapupwede, mag-identify na muna kami kay mababakal na lote. Para may trust na gibo na relocation site, kan mga taga-digdiyo, na kapag ining igwang kalamidad, duman mo na sinda. Pagkatapos, digdi man giraray sinda, digdi ang pagkabuhay po nila. Aha, parang relocation site tabi. Yes, that is correct po. Okay. Bako na itong duman mapasiring sa mga eskwelahan. Opo, mas magayon po paano, sabi nga ni Kana sa kuyang pag-iriba, igwa kami pinag-iisip na scheme na may daga man sana po kami dyan sa Mauraro, igwa po kami dyan sa Upper Binagsagan, igwa po kami dyan sa Malubago, pwede para bagang tenement style tabi baga, Sir Pio, Yun. na oho. sa o duwa o tulong iskalon, saruruan sana dyan, alimbo, mga 1,000 families, kada room, igwa ki 50 persona, man nagkapitira sa ng room siyan, sararuan lang dyan sinda. That's good. Halimbawa, pag may kalamidad, aram na nila kung ano ang room number ninda. Tapos, pagkatapos kan kalamidad, siran ang room ninda, tapos, balik sinda sa Masarawag. Taduman ang pagkabuhay ninda. Pero tabi, Sir Pio, para sa ko, mas importante manggiralay talaga, matawan ini talaga din konkretong solusyon. Iyo tabi. Mhm. Oo. Okay. Yung
structural mitigation. Ano tabi? Yes. Oho. Aram niyo po na medyo aloy-aloy. Pag una ko tabi, through our governor, Congressman Salceda, pwede man nila ang pag-urunan kan mga teknikal, kung paano magkaigwa po ng matanos, konkretong solusyon para din sa problemang iniudigdiho sa mga unit. Mhm. Kagawad paano na it's very fresh pa sa isip ko na interview ko si Ma'am Gemma Kayan, si Mayor Gemma. So Opo. inutubagang sa pagparabaha diyan. Sabi ko, ano ang kwan? Mag-isip kita ni parang relocation site. Medyo nga ni nagkwan si Ma'am Gemma, dakulaon nga yan, nagiulok nga yan, dakulaon na barangay yan. Pero parang pasiring na kita duman sa araw ka na solusyon. Opo. O pwedeng paaarog na kaiyan. Ano, tabi kagawad? Opo, tabi. Ipopustro mo yan sa Sangguniang Bayan? Yes. Not only that, ang Sangguniang Bayan, araman baga na ito na, ang pundokan lokal ng gobyerno kang ginubatan, lalo sa 20% EDF, kadikit man lamang. Opo. Kunya, with the help of the provincial government and sa congressional district, ni Congressman Adrian, pag-una ko, makakatabang po tabi, Sir Pio. Opo. That's good. Okay, salamat tabi kagawad. Kung ikaw ka pang gustong idadagdag. Digdi lang po sa mga taga-Mayon unit, lalo na po libi sa Masarawag. Kahit po talagang mangmangno. Pag-igwa talaga garog ka ini, na kalamidad, uran, dapat mapasiguro. Pirming maging atabi. Mhm. Sige, salamat po at ingat ka mo dyan Opo. kagawad. Thank you very much po. Okay, so yan tabi, Paning Pio, si Kagawad Lando Palabrica, Chairman Committee on Environment, Sangguniang Bayan, Ginabatan Albay. Jimmy Nasalita with Sir Rick Mendoza, DCJB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Kasabay dyan ang tropa, si Manong Rick Mendoza. Kagawad Lando Palabrica ang Pag-iriba. On ground sila dyan, lampas na sa, kaya mga more or less 4.5 kilometers away from the main highway po, kan Masarawag, patukad dyan sa taludtod kan Bulkan Mayon. Kay ito pa Dignald, last month pa yata yun kan nagbuto yan. Narumduman ko pa Dignald, parang last month yan nagpune. So naka-experience ning pagbaha na dyan sa Masarawag. Parang kaso nakaaging bulan niya nagpuon, if my memory serves me right. And at the onset, nahapot ko kay Mayor Gemma. Mayor Gemma niya ako. Igong plano kita na magkwanalugod ning relocation. Nagiulok at so initial na ko ni Ma'am Gemma, ni Mayor Gemma, nagiulok siya taking in consideration yung kadakulaan kan i-relocate ngaya, naku medyo mapagal-pagal talaga ngayaan na Pio. Sabi ko totoo. Now, it is being considered na ang mangyayari palan, sabi baga ni Manong Rick na Mendoza, this will be now the recommendation na susunod doon na tabi, gibuho ng way of life kan mga taga Masarawag. It's now very clear, nahugot na so para mientras na solusyon sa recurring na ining sitwasyon yan sa ginubatan. Now, nadangog tapo kasubago, ang sabi ni Sir Rick Mendoza, Manong Rick, gibuho ng way of life para mientras kan mga taga Masarawag ang pamatos-patos, pag-ibakwar, buwelta na naman pag maoran, mamatos-patos, maibakwar, buwelta ang araw ka na sistema ang problema, engineering intervention ang kaipuhanan na solusyon. It will take a long time. Tabi. So in the meantime, iyon na po muna iyan tabi. And nagbubuto na ngunyan, siring so ay notang hinapot madumang kay Mayor Gemma kan onset kan pagparabaha na dyan sa Masarawag, nagpapasiring na duman ang solusyon sa posibleng relocation site. Ibubusol na ni Kagawad Lando Palabrica diyan sa Sangguniang Bayan ang paghanap nin sistema, igwaman sa dadaang lote, nagkapira itong naon ng bitan, mauraro yata iyon or binugsakan, kung tama kita, igwaman sa ng lote yung munisipyo, pagibuhan dyan ng temporary tenement. So yan, pasirig na po duman sa parang relocation, pendiente ining so pagkakaigwa ning engineering intervention. Tatalagang problema ini because iyan, magayuno na highway ko na yan, dakulaon iyan, mahiwa, sementado, sundo na yan duman sa ligaw. Iyan ang alternate na agihan kung matraffic ining Maharlika Highway. Kung magka-problema, tapos day na yan maagihan, baha man ngani, nako, putulan sa tuyang artery, major road artery, pasiring duman
sa 3rd District o kaya pasiring sa Camarines Sur and Metro Manila, vice versa. Oras Pilipinas, alas 9:38. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sinda, taika ako, biko na minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asin kami, permi alisto, pag sinabi na, urago daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulon nyo, asin magkasararo, suportahan tabangan, gamayan ng lambong saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bako mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore.
May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partnered doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May pinadaratabi ko sa imo, Jerome, na fresh pictures. Hali mismo dyan sa Taludtod Kanbolkan mayon. So, na-discover nara Chief Jimmy, nara Pading Jimmy, buda nara Manong Rick Mendoza, yung Chief kan Apsemo, Albay, So, pinagdi-describe, pinagdi-describe ninda na retaining wall, kumbaga, gari ulang, trensera, gari seawall, padingnald, ipahiling ta dyan sa kunyan sa tuyang DCGB News Online. Day po tabi nindo ipag-interpretar na naman ini sa flood control na ampaw. Ta basado digdi sa retrato, haloy ng panahon ini. Imagine nindo na parang seawall, iyon ang ginibod dyan. Mahibog and pinagrulumot na ngani. Igwaning gali na inulang niya talaga. Sa halawig na panahon, inulang niya. So, kunyan kan, susaroso kan iyan na volcanic materials, padingnal, mahibog na retaining wall, nagkapirang metro iyan. Ngunyan, sa kahaluyan, dai na kinaya, na akad na natipon na sukunyan, so yaon duman na nauulang nindang material, and sige subulos kan uran, na akad na bring ka na tabi, so nagkapirang porsyon. And to attest the fact na bako iyan ampaw, halawig na panahon baga padingnal, daday kita nakakadangog na pinagbabahaan masarawag bako. Centuries ang pinagkukunya na, kung tamang pagrumdum ko tiyabdi, centuries ang pigbibilang, talagang nagserbi iyan na trensera. Garo iyon na yan. So, Great Wall na pinaghahanap ninda. So, mga medyo maedad-edad na dyan. Igo nga dyan ng Great Wall sa taas. O, ining pretrato, may pigrulumot na nga ni. Indikasyon na haloy ng ginibo yan. And haloy na nagserbi. Masarig talaga. Kaya lang, through the test of time na itong, as time goes by, I should say, natambak na so, mga materialis na naulang ninda dyan, naakad na su irarom, tasigian kusog kan na bulos bakan uran, na bring ka na, iyo na iyan, so nagwagas dyan, sa Masarawag, buda iba-iba pang mga lugares. Iyan po nahihiling tayo na, o yan sa kwan, sa DCGB News Online, iyan po, so na bring ka. Bako po yan na pinaggibo pa sa nangunyan, bako ining, involved sa mga flood control na yan. Halo yun na yan, Antigo na retaining wall. Kaya baga so termino na Pading Jimmy, na Chief Jimmy, so mga nainot pang gobernantes kay ito, disdikan mga panahon, kan ginubatan, na antisipar na yan, nagari sa runggali naan, binugta ka na nining ulang, trensera, balagbag, na mahibog na, yan na, retaining wall naan, mahibog iyan, kargado. Dahil kung magparangalas kan mga flood control ang laog talaga kaya na flood control, yan pa di, ang laog ka talaga, mga graba, na darakulaong boulder, mataram ka muna, nga tayo yan, iyo talaga, ang engineerically, ang design kan mga retaining wall, kan mga flood control projects na, ang laog talaga kayan, darakulaon na boulder, graba, dahil ka mo mag-expect na bubuhusan yan ng bilog na simento, dahil arog talaga ka ng design kaan. Ani ba ka, nigo ni mga sheet files, dyan. And sa ibang nasyon, ang mga retaining wall, yan na mga flood control, konkreto talaga. Pero sa tulig di, yan ang design. Ang laog kaya ng mga, yan na mga nahiling din mga dike, ang laog talaga kaan, darakulaon na boulder. Darakulaon na boulder, yun talaga ang laog kaan. Mataram na may ampaw, yun talaga ng design ninda. O yan, yan na,
Imahinaron nindo sarong kanal na dakula, binalagbagan ning wall, dakulaon na wall halabaon, ngunyan sa kahaluyan na kan panahon na nagparakaakad na suirarom, iyunaan na bringka. Iyunan ngunyan ang kausakan pagpaparaba dyan every now and then sa Masarawag mismo kan ginubatan. Ano? Oho. Sabi ni 1963, avid mong paradangog si nanay pag alas 9 na, bukas diretso ang radyo, sabi ni Kising. Si nanay Anita Tuyor, Diyos madyag na ardaw tabi, isay mo dyan, nanay Anita Tuyor sa Karamuran, Catanduanes, Diyos madyag na ardaw tabi, ano lamang yan panguntuhan mo, nanay Anita Tuyor, paradangog ta dyan tabi sa Karamuran. Sabi naman ni 680, talagang haluyon na palanya di Sir Pio. Kumbaga, it already served its purpose kaya dapat nang baguhan. Sana magkaigwan ng maintenance na sana. Sana mga Japanese contractors na sanaan magibo kaiyan, tapos mag-reforestation sa kataning san mga dike o retaining wall. Yan. Iyo po yan ang pinag-describe ta. Haluyon na ayan. And kasubago, medyo nalulula-lula ako, naglinog pala sandali ta. Si Sir Philip na Balila. Good morning tabi, Sir Philip Balila Jr. Si Sir Engineer Merly Gaspi. Madali isa na tabi padingal. Ta si Engineer Merly Gaspi. Nagkuan ngunyan ko palang nabasa kung pwede dang mag-call. Ako na lang ma-call Sir Engineer Mer. Baka lamang masimbag kita. Engineer Mer, if you're listening or monitoring. Engineer Mer. Hello, sir. Opo, ngunyan ko palang nadangog nabasa chat mo tabi. Go on po tabi. Ano po lamang? Oo, nailing ko kaya sa report may kin, tapos post mo na Stanford po Ay, Engineer Mer, kung may monitor ka tabi, Engineer Mer, i-off mo tabi. Tanig din na lang kita maghuron sa messenger tabi. Nag-feedback. I-off mo tabi sa monitor tabi, kung may monitor ka. Okay na po. Yan, sige. Engineer Mer, go ahead po tabi. Oo, nailing ko yan. Ayan, na structure na yan. So yan pa ako, dagang klase pa ako, nailing ko na yan. Oo. Dagang klase pa ako sa bioengineering, nailing ko na yan na structure. Oho. Actually, yan ginibo yan as garo earth dike para si mga debris kang halos tagudtod. Kasaro yan sa pig-adalan ni Keto itong buhay pa baga si dati bagang taga-Paybox na taga-Sorsogon. Si Ed Laguerta, Sir Ed. Yan. Tabangang kimahal na Diyos. Oho. Iyan ang paliwanag niya sa mga. Tanganing at least, di magwagas kung sain-sain sa mga debris. Ay, so that's really the purpose. Yes, para at least mag-guide. Ay, yung paliwanag niya kan sa muya kay ito. Wow. Mag-guide sa debris na talagang duman lang mag-ula sa channel. Iyan tabi, Sir Engineer Mer, iyo nga isupig ko kung pig-isip ko, inulang, sun mauulang, sain mabulos, kaya palan, so direksyon ka dapat paduman sa channel. Sa channel. Ngunyan na nabiring ka na, iyon na yan, so resulta. Yes, iyon na yung resulta. Actually, hinapot niya yan sa iya kay ito. Nakatandaan ko yan ta. Iyo po ang plano ming gibuhon kaya na thesis. Ngunyan sabi mi, natataro kaya ng structure. Inot-inot sabi niya, difficile mag-mobilize ka mga equipment duman. Tataludtod siya kang mayon, wala man kaya diyan. That's why arrogan so design na the best naman susog sa sitwasyon. Oo, kaso kaloy na daw talaga yan, di man nakakako yan sa tao, kaya ginamit mga boulder. Ang sarong may kaya nga na suggestion kay ito, dapat armor racks bako boulder. Ano po ang armor racks kumpara sa boulder? Ang boulder po kasi considered natin mga head size. Ang boulder po is mga less than 50 kilos each. Ang saro. Kaya ito ginamit data, kaya buhaton ka mga tao, tawara nga ng equipment. Ay, so, iyo. Iyo po. Okay, now. Kaya ibunin na boulder na lang. Okay. Ngunyan, itong sabi mo man kay
si Mr. Rick na Mendoza ang engineering intervention, pwede naman yan magibuhan ki solution, palitan ito, suyapan, pero instead na boulder, gibuhon armor rocks. Ang armor rocks kasi Dracula, mga 500 kilos yan. Iyan. Okay. Now, nagkakaperang na-estabilisar ta na Sir Engineer Mer, ano? So, you and I would agree siguro na it already served the purpose for so long a time. Yes po, kasi po, nagaparadagdag po. So, garo po baga sa salog, may alangkaw ang siltation, nagapara alangkaw so daga sa salog. Okay. Arog matay ang purpose kaya. Dati, hamaba pa lang yan, siyempre napupuno because may mga activities ang bulkan mayon. Tapos dahil sa panahon, kaya napupuno man siya. Yan. Okay. Now, so pagkagibukaan, talagang na-serve niya sa purpose sa halawig na panahon. Dahil baga pigbaba, so masarawag. Yes po, halawig na panahon po kaya, di sila nabababa because nagigiya, so baha, pasiring sa channel talaga. Because of that retaining wall, intervention na yan. Yan. Yes, Ngunyan, retaining. sa kahaluyan, siyempre, nauulang niya sa mga graba, boulder, baybay, naulang niya, sige na sulangkaw, na-bring ka na, taday na kaya. Di na po kakayanon. Kaya bang ko yung kaya tama ito, panibaguan, gibuan, panibago, pero dapat maray ng design. Okay. Then, igwa pa ng sarong kwan, suwestyon na. Sabayan lang po, sir, bako lang po design. Dapat po talaga, magtalaga na dyan, kisarong agency. Agency na po, bako lang munisipyo, bako lang DPWH, bako provincial government. Ang probinsya ng Albay dapat mag-create na agency na iyo mag-monitor kaya tanganing by the time na may flood, mayroong nag-uran o kung ano, ang trabaho lang diyan is to maintain. Akadan po yan. Yan, tama. Duman ako ta na pasiring suit itataram ko man Sir Engineer Mer na ang sabi ni Manong Rick Mendoza, igwa ning regular na maakad kaso natitipon na nauulang niyang volcanic debris. Yes po, dapat bako lang po under kang munisipyo, bako po siya under kang kuya. Kung saro siyang agency. Okay, na yung function talaga ma-desilt ka iyan, ano? Opo. Okay. Sige. Tapos, gibuhan na itong, tapos itong agency na ito, iyon naman ang mag-create kung pag-aadal kung anong maray na structure ang dapat kibuhon. Okay. Tanahiling minga ni Sukan sa retrato, mga lumuto na talagang haloy na. Iyo po, maski arket po ito, saro lang po yung sarpiyo. Maski po di pa ito napuno. Aloy na itong structure, ang simento ta po baga, pag perming nadudumog, lilumot, nag-deteriorate man po ang strength. Because of its natural kunyan man, natural na rason. Yes po, opo. Kaya nag-deteriorate talaga, talaga, maintenance magilayon. Okay. Sige tabi, Engineer Mer, magayunon, gari iyon ay natumbok na. So pinaka-problema, pinagpupunan, natumbok na. Opo. Sige, salamat. Ang purpose kay ito mag-guide sa mga debris, ali sa mayon, kung saan talaga mabulos lang. Tangaling bako kung saan nagabulos. Kaya binugta ka ng trenserang araw ka ito. Yes po, opo. And for so long a time, it served the purpose. Yes po, opo. Thank you so much, Sir Engineer Mer. Thank you po. Thank you po, sir. Mga tugang, si Engineer Mer Legaspi, may kinaraman sa temang iyan na sa tuyang pinag-discuss. Sandali muna, may nag-upload pa sa satuya. Hello, Tabi, 026, hello? Good morning po. Opo. Nalalan naman po ako sa engineering. Tapos, igagalan niyan araw mangkaan. Ang dapat intindihin, primero, ang tubig, pag diretso ang bulos, nag-scour. Yan, oo. Nag-scouring sa foundation. Sa base, yun foundation. Ang tubig. Kaya, dahil sa river channel na straight. Oho. Niniyander siya, yung root word and word na misi, minaese. Kaya yun, reason kan naroon kang misi. Oho.
Ngayon, ang pinaka-nailing ng maray na structure, use of epidemic sa Japan, intensively and pervasively used in Japan. Itong pigapo na tetrapods. Tetrabugs. Tetrapod. T-E-T-R-A-P-O-D. Ayun, tetrapods. Yan. Apo. Ito po, so kuyan, so garo mga jackstone baga? Opo. Sa concrete na garo mga jackstone, tiglinya yan, taan magayong kan tetrapods, may kayo po ang additional na kuya na, so kabila, etc. o additional fostering, kikad sanaan sa gilid. Kapag nag-adi sa tubig, pag-scour, siya mismo nagbabaon. Ay, iso nangyari ngunyan, sir. Na-scour so base, so foundation kang wall na ito. Iso nangyari ngunyan, na-scour talaga. Oo, andit puisir kan yan na riprap o flood control project na Pigibo. Pag maski ibaonin dan foundation, ma-scour yan. Pag naabot so dain ng foundation, mabaak, tapos matupag. Iyon na iyan. Magaling pagkagibo. Abuton so dain na ning istrukturang kuan binugtak ayo. Pero kung tetrapods, siya mismo nagbabaon. Masalida siya duman sa iraro, masalida itong birilog-bilog na ito. Malubong siya. Dahil mo nga ikaw ipan ilubong kan flood control people. Natural na paagi. Patong-patong. Pagkatapos, pag nag-agi so lahar, so boulders and rocks mismo, makasara, tagal siya mangyayari garinet. Yun. Facial defense kan trinchera. Opo. Sir, I'm very afraid, magayunon pan sa imong kuan, pero I'm very afraid nakalapos na kami sa oras, mabareta na kaya. Okay. Salamat din maray tabi, ha? Opo. Thank you so much. Ayan, yan. Nako, nakautang na kita kay Jen, ha? Sorry. Ngunyan lang kita nakalapas araw kay nito, nakabuelo man so sa tuyang pag-oristorya. Angel, Pading Jomar, Pading Jimmy, kung masunod, mabareta mo na si Jen dyan sa newsroom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base,
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubod si dating Sandigang Bayan Associate Justice Alex Quiroz sa kakayahan ni dating Justice Secretary Crispin Remulla bilang bagong ombudsman kang nasyon. Kasunod naman ini ang pagkakadesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Remulla bilang ombudsman na may mandatong iprioridad ang mga reklamong isinamitir kontra sa mga opisyal kang gobyerno. Sigon kay Justice Quiroz, may supesyenteng kakayahan asin kaaraman si Remulla para mamantinir ang transparency sa mga gigibuhon na investigasyon kang gobyerno, kaibahan na digdi ang anomalya sa flood control projects. Sa tahaw man kang mga batikos asin pagkontra kang nagkapirang kritiko sa appointment, dapat na tawanin pagkataon ang bagong tanod bayan ng gibuhon kay ini ang sa iyang mga trabaho susugman sa konstitusyon. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sandali muna tabi ini Angel, ano ba flash report ba kay Angel? Ano ta nakatambak ang sa tuyang mga report ano? May tsunami warning tabi tabangi daw din ako kukonta kong kutibad simbagon lamang kita kan Feebolks diyan sa kunyan sa tuyang digdi sa Legazpi yung observatory tibad lang maakomodar kita ni Madam Deborah na Fernandez kan Feebolks Legazpi tabi yan nagri-ring po o kaya sa newsroom tabi kung igwa kaya ning tsunami warning anong mga lugar ining pinag-raise o yan nagri-ring po ang kunyan Endemar Endemar standby Endemar nasa linya po hello Ma'am Deborah, good morning Ma'am Deborah. Yes ma'am, si Pio Fernandez po ito ng Radyo DCGB Legazpi. Ma'am Deborah, good morning. Yes po. Ma'am, can I put you on air kasi madaming nang inquire ng lindol at tsunami warning po? Sa Davao po yung lindol. Opo, I'll put you on air ma'am. I'll put you on air sa program. Wait lang po. Wait lang po. Siglit lang. Opo, sige po. Take your time po. Kasi pinutol. Iba na kasi ang Endemar, go ahead tabi Endemar. Taso linog sa Davao nasa 7.6 yata yun Endemar, go ahead. Ang tsunami warning ang abisuan lang Eastern Samar, Dinagat Island, Davao Oriental, Southern Leyte, Surigao del Norte, Leyte, Surigao del Sur. Endemar luay-luay ito tabi tanganing sumaparang tabaytad makuan ang may tsunami warning lang is Eastern Samar, Dinagat Island, Davao Oriental, Southern Leyte, Surigao del Norte, Leyte, saka Surigao del Sur. Expected na ang first tsunami waves mag-abot sa inda 9:43 to hanggang 11:43 ngunyan aldaw. Iyan dahilan duman sa tuminama na 7.6 magnitude na linog sa may Manay, Davao Oriental. Sa may Manay, Davao Oriental. Roger that. 7.6 yung magnitude.
Roger. So Endimar, da ining tsunami warning in effect sa Kabikulan. Day. Okay, so Kaya, day nga ni nahiling digdiso kung anong intensity ng tama sa Bicol. iyo. Pwede nahiling. Iyo. Sige tabi Endimar Roger. Sa ibang mga parte duman sa Davao, sa mga ospital, nagruluwasan sa mga pasyente, big pa siguro. And then, siyempre may mga pagiro na duman sa nagkapirang mga disaster officials para sa abiso sa indang mga kababayan. Yan ang tabi from Newsbase, Mardila. Okay, thank you so much Endimar. Hali diyan sa Newsbase. So, pasimplihon ta na lang tabi daing tsunami warning in effect sa Bicol. That's the end of it. Daing tsunami warning in effect sa Bicol, and Sulinog is duman sa Davao 7 point something yung magnitude. Si Madam Deborah pinutol na so apunta ta naghagad kitang permis kon i-put siya on air sandali lang muna, pinutol na so apunta pardon, pero pag-araw kay ni mga panahon Endimar, nami-miss niya to si ka itong Sir Edla Guerta. Very very accommodating na kwan. Dahil kita nin masyadong kadipisilan na ako kundi yun na po yan. Basta po araw kayo niya dai po ning tsunami warning in effect sa Kabikulan. Sulinog, duman po sa Manay, sa may parteng Kamindanawan, ang magnitude is more or less 7 point something, 7.6 or 7.7 araw kayan sa range na ayan tabi Sulinog. Sa Cebu, namatian man tabi Sulinog, and di sa tuya sa Legazpi, dai maning ipig papaluwas ang Fibolx pa na impormasyon kung piraman sunamati ang tadig yung intensity darakan linog na yan. So otron databi daing tsunami warning in effect sa bilog na Kabikulan. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Al Armario on the spot report. Kumpadre Al, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Good morning. Sino yung available na linya tabi pade? Pakiasikaso ng gabos ng mga linya kung available. Si Pading Al. Okay ng linya ni Pading Al. Al Armario on the spot report. Pading Al. Good morning Pading Al. Go ahead. Salamat, Pade. Good morning. Sakro ang direksyon kan ako Bicol. Asin ang gobyerno lokal kan Legazpi pagabot sa mga programang pang-edukasyon sa pahayag ni Congressman Attorney Pido Garbin kan ako Bicol na pinaginguan ng gadninda na mamakaray ang sistema kan edukasyon sa paginin suporta sa mga estudyante na pinatunayan na yan kan Sarong Aldao o nasa 75 mga estudyantes hali sa iba-ibang eskwelahan digdi sa Albay nagtatarawanin libreng laptop sa tabang man kan DICT in koordinasyon kan ako Bicol. Isiring man may mga plano pa na magbugtak nin libreng internet sa nagkakamperang lugar na hararayo, lalong-lalo na sa mga isla na mayormenteng target. Iyo ang Rapo-Rapo, ang Bagakay Island, Siringman, ang Manito, pati naman ang mga rayong barangay digdi sa southern part kan Legazpi. Siringman ang inot ng pinagigibog kan ako Bicol, ang mga educational assistants na pigigibo taon-taon na magkapadagos ini. Siringman sa masunod na taon, magiging prioridad ang pagpagibo ng mga classrooms. Iyan sa ako Bicol, mientras na pag-abot naman sa gobyerno lokal kan Legazpi, pigingo man sa liderato ni Alcalde Siam Ismael na may pagpadagos ang mga scholarship program sa ibong kan limitadong pondo na bigakanigo kan syudad kung minsan iguaman ni ayuda duman sa hali sa gobyerno nasyonal. Alagad pwera kayan sa mga elementary pinagingo aman
na magkaigwa nin libreng mga school supplies sa mga masunod na bulan dahil nagalokar na ang syudad nin 12 million para gamiton sa school supplies. Ang siring na mga programa nagpahayag nin sarong direksyon para mamakaray ang edukasyon na parte sa mga prioridad kanako Bicol, siring man ang gobyerno lokal. Roger. Iyan pa ang informasyon panidigdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al, sa istorya haliyan sa luwas. Mientras tanto, si Pading Jomar Bienman nasa linya, hali dyan sa 1st District Albay. Jomar Bien on the spot report. Pading Jomar, go ahead tabi, good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Halangkaw nin 10% ang koleksyon kan lokal na gobyerno kan tabako ali sa mga local revenue sa primerong sanggatos na aldaw na paninirbihan kan bagong administrasyon komparado sa kaparehong panahong kanakalis na taon na July 1 to September 30. Ini ang pigtawan doon ni Mayor Ray Bragais sa ginibong ulat sa bayan. Kasabay kan paglatag kan sa iyang mga akomplishmento sa nakalis na sanggatos na aldaw. Sinabi ni Mayor Bragais na dati sa panahon na July 1 to September 30 kan 2024 nagkolekta sana sa paagi kan local sources ang gobyerno lokal kan tabako nin 21,400,000 pesos. Pero ngunyan sa kaparehong panahon ngunyan na taon uminabot ini sa 23,600,000 pesos na koleksyon. And out of this ang naging notableng naglangkaw na koleksyon iyo ang nasa tulo na mga lugar. Ini ang sa City Market and City Mall na susugsa sa iya hali sa 5,789,000 pesos. Naglangkaw ini ng 18%, uminabot sa 6,809,000 pesos. Apuer ini dahilan daw sa pag-istrikto talaga ninda kang koleksyon asin siguro na makolektahan itong mga fees na pinagsasabi sa ordinansa araw kan sa parking asin iba pa kasabi na ining mga arkila sa mga pwesto. Apuer kayan sa iyang sinabi na sa saindaman na pag-inspeksyon duman mismo sa City Market nakadiskubre sinda nin 10 illegal na koneksyon kan mga submeters na gustong sabihin dahil nagbabaraya din kan mga nakagi dahil illegal ang koneksyon asin 58 depektibong submeter gusto man na sabihin dahil man ini nagbabarayad kaya tulos din dahil ng pinasaralidaan na nagresulta sa pagganangkaw kang koleksyon kan lokal na gobyerno hali sa City Market and City Mall. Sa iba na sinabi na naging dagdag padigdi ang bagman sa paglangkaw kan koleksyon ang sa San Roque and Fatima Peaceport na naglangkaw ng 37% hali sa 341,000 naging 467,000 ngunyan na taon ang koleksyon sa nakalis na sanggatos na aldaw. Maging sa slaughterhouse kuminalangkawon man ini 54% ang linangkaw pa ding Pio. Komparado ka nakalis na taon from 1.2 million naging 1.9 million sa koleksyon nila pero ipinagtaong kwenta ini ni Mayor Ray Bragais sa naging esforso kanakalis na administrasyon dahil sa sayang pagtukaw ng GAD bilang alkalde kan siyudad kan Tabaco naging operational naman so class 2A na slaughterhouse na kung saan mas dakol lang mga madakol na mga urig asin mga baka ang nabubuno nagdakol subilang kanser natawag kiserbisyo naglangkaw man sa taripa ninda dahil modernized na na nagresulta sa halang kabunon na koleksyon. Yan tabi pa rin Pio
parte sa nayan kan ipinahayag ni Mayor Ibragais na kumplisemento sa nakalis na sangkatos na aldaw na panagtukaw niya bilang alkalde kan syudad kan Tabaco. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Mientras tanto, diyan kita kay kumpadreng Jimmy. Jimmy Nasalita on the Spot Report. Pading Jim Giraray, good morning. Yes, pade, pababa na kami digdi sa taludtod kan bulkang Mayon and nakamonitor kami na Sir Rick Mendoza sa mga reaction kaso bago. Itong komisyon, igwan na palan, bubuhayo naman sa napalantabi pade itong Mayon Volcano Commission. Dahil sa kapanahon na ni former Governor Al Francis Bitara, igwan da kay ning proposal. Actually yaon nga ni so may papel nakapot kay ni si Sir Rick Mendoza bubuhayo na sana ini tanganing at least ma-maintainer ini na may pundo ali sa gobyerno nasyonal. Sir Rick, mahagad lamang kami kidit na backgrounder manungod sa creation proposal kay itong Mayon Volcano Commission. Paring Pio Giraray. Ay, Manong Pio, good morning Giraray. Yes, good morning Manong Rick. Nagbutwa kaya iyan duman sa mga reaksyones na fortify so conclusion na talagang binugtak iyan tanganing magkaigwaning retaining wall dyan and mag-guide so baha pasiring sa channel. Then naunamita na magkaigwaning mag-maintain kaan. Igwa na pala nin Mayon Volcano Commission? Proposal tabi ito Manong Pio kung marumduman ko promero pa lang akong paglaog ko mag-empleyo sa provincial government ang gobernador si Governor Al Francis Bitara. Tig-propose tabi yan Manong Pio ang katuyuhan mag-govern siya kang gabos na aktibidad digi sa slope kang Mayon Volcano kasabay ang turismo, ang pag-maintain kang mga dike, ang pagdraga, ang pagquarry, asin iba pang activities na pwedeng saklawon kang komisyon na ito. Kundi nakaabot lang ito sa pagkrumdum ko, pero nakaabot lang ito sa Kongreso. First o second reading, dahil na napadagos tabi. Ayun, dahil napadagos. So, kumuarog kaan ang sitwasyon, ano ang plano tatabi? I-propose tagiraray na buhayon ito, komprehensibo na adalan sa components na ipapalaman duman. Pero mas practical siya ngunyan nagibuhon sa giraray dahil kay ni mga nangyari digi sa palibot. Yun. Iyo tama So, bubuhayon iyan na Mayon Volcano Commission na yan na proposal kay ito panahon pa, this panahon, Governor Bitara pa kay ito. Iyo, so first, maramdaman ko first 9 years, dahil ko lang aram ko nga rin duman na taon. Mga first 9 years yan ng Governor Bitara pa kay ito pa, aloy na. Iyo. So, nagburotwa na pala na yan And plus the fact, na kunyan na 45 so sa tuyang theory ka sa bago iyan palan panahon pa ni dating kunyan Sir Ed Laguerta tabang Kimaladyos binugtak palan talaga sa araw ka nakatuyuhan. Iyo tabi Manong Pio may mga projects baga kay ito ang hapon pinagkadalan ni Kimaray. May bogo niya na comprehensive Sabo project and other other structural mitigation sa Mount Mayon Volcano na nakapalaman duman sa study kang JICA together with DPWH. Yan, dyan nagputwa sa terminong Sabo Dam. Iyo tabi, dyan tabi yan. Pero siguro Manong Rick, you and I will agree na it served the purpose. Talagang nagserbi iyan. Iyo, tapos ganyan na lang siya na bridge dahil sa kahaluyan. Kaya kay puan na Giraray, akarayon Giraray po ito dahil para maproteksyon ng Giraray ang sa downslope kang kang bako lang masarawag kundi itong iba pang parte kang Mayon Volcano dahil eventually bako lang siguro ini ang mangyayari. May iba pa dyan na lugar na nailing mangkang DPWH sa base sa pag-urolay na may tendency man na mag-aro kini. Iyo. Okay, sige tabi Manong Rick and sana makuha na iyan ma-resolvera na soonest tabi Manong Rick tabi. Iyo tabi Manong Pio ni si Jimmy tabi.
Okay, so yan tabi pa de. Sa paghiling ko, talagang pigagihan ito, implementar ini, uminagi ito sa matindi ng pag-aadal pa de, sitwasyon digdi. Alimbawa maraot man susaro, igwa pa nin mga nakahilira, kung di dahil na naman tinir na. Yan, tama. Napabayaan na. Dahil naggada na bagay ito si Pibox. Si Sir Ed Laguerta. Ed Laguerta. Dahil kung na-mantinir ini, dahil ini mangyayari garo pa de. Iyon na ito kuta na so pagbugtak na kan Mayon Volcano Commission kunta na iyon talagang independenteng commission na mag-aasikaso kan kabus na iyan. Correct. Dangan ining sa mga barriers na nagkadirestrong karanta. Kung na-mantinir ini, dahil man mararaot gayon, maray ang pagkagibo. Maray talaga pighiling ko, maray maikbog. And it withstood the test of time. Patos patining semento talagang kada sarong gapo. Yan, oho. Oo. Pagkatapos, ang tracer midigdi pa de, at nagkatarabunan na, so mga gapo na semento, nasisirit mi pa, may nagraralataw pa, mga tuloining barriers digdi tabi pa de. Tulong barriers, pero may mga duro distansya. Iyo. Oo. So natumbok na so pinakakausa kunata. Tumbok na pa de. And napatunayan na nagserbi ang infrastrukturong nagserbi talaga. Correct. Oho. Na inabot lang kaso kasagkuran na talaga man so nagkapirang porsyon. Oo, mahiling mo man ang ebidensya yaon digdid, likada na ini pa dita lumot, bako lamang ini so pagkagibong sa araw bako man sa pagkuhan, iba ang kalidad kan pagkatrabaho digdi. Sige, okay. So yan tabi pa de, dit na nakukuha na niya itong paglilinaw sa sitwasyon problema digdi sa Barangay Masarawag sa Ginobatan Albay. With Sir Rick Mendoza, Kagawad Lando Palabrica, Kansanggunehang Bayan Ginobatan, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Banuan. Sa Lunes na sa nagayad ining P-Box pa de. Iba, nag-text back, tinawan akong number, pakontak kita sa Seismology Division. Tio! Naghanap kita nin persona ko tanan na sindang otoridad, Mataram. Kundi paano ka, sabi ka sa bago, wait lang, pinutol na sukan. Nag-text back, uning nga so Seismology Division po. Bako ng araw kay itong mga panahon na ipaabot tayo ni sa dapat may paabot. Sagko duman kay sekretary ko na, Sulidong. Salamat ka sa ito pag-antabay, nakautang na kita nin minuto. Happy weekend, mahal na Diyos, ang magbagtay. Viva, Senyor Santo Cristo. Masunod tulos, News Direct Mara ko po, si Pio Fernandez. Sa indong